Дзӕуджыхъӕуы ацы бонты ис Европӕйы ерыстӕ боксӕй юниорты хсӕн. Тох кӕнынц дыууын фӕндзай архайӕджы 39 бӕстӕйӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы архайы дыууын спортсмены. Се хсӕн не мзӕххон Абайты Алан. Уый ныридӕгӕн дыууӕ хатты сси уӕлахиздзау. Дарддӕр тох кӕндзӕн ӕртындӕсӕм мартъийы. Ахӕм егъау турнир канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕгас Цӕгат Кавказы дӕр фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд. Тренертӕ ӕмӕ спортсментӕй уӕлдай ма ацы турнирмӕ Бӕстонӕй цӕттӕ кодтой йӕ аразджытӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинадмӕ. Ацы ахсджиаг мадзалмӕ нӕ республикӕмӕ ссыд Уӕрӕсейы боксы федерацийы генералон секретарь Умар Кремлев. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ регион рагӕй хъуыстгонд у зынгонд боксертӕй. Уымӕ гӕсгӕ чемпионат кӕм хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид, ууыл бирӕ нӕ хъуыды кодтой. Уазджытӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый боксы федерацийы минӕвӕрттӕн загъта бузныг, ацы бӕрнон хъуыддаг махӕн кӕй бабар кодтой, уый тыххӕй. Спортсментӕн та йӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахизтӕ. Ерыстӕ цӕудзысты къуыри. Европӕйы чемпион боксӕй сбӕрӕг уыдзӕн ӕвддӕсӕм мартъийы. Благодарю организаторов, участников, судей, болельщиков, всех, кто любит бокс и чьими стараниями стало возможным проведение международных соревнований у нас в Осетии. Желаю участникам соревнований красивых и честных побед, а болельщикам и гостям нашей республики приятного пребывания на Осетинской земле и великолепного праздника спорта.